Hello guys, welcome back to my channel. I hope naro joton kaham tongna hanai angbo kaham no hingke yang tini kai washing machine na jing bahai kelai ri sunai kai baksa to confuse nangjogo mane bomo haiki use khlainai omo hairok English bai Hindi rok bai hingke kabangma video khlaijak tongo haipano chini kokborok rok bai hingke bisi khlaijak kore hingkai ang je mansak norok no ang tini sai khnari nai kai saya rok no tongmano saya rok tong hingkai norok ano nakari di hingkai ani je buji saga ni je man saga norok no kaisa kelai step by step sai khanari nai jing bahai khlai washing machine no ri sunai hingkai phaidi nailai tabuk sing bahai ke ri sunai naidi ko mo hingkai whirlpool ni semi automatic washing machine hingkai o jagao sing bahai ke use khlainai bahai ke ri sunai sing omono tini nailai nai hingkai tabuk mono khulok nai muk khulok mani pore hingkai mono baksa to ob kalamno toni na jaga kare hauda toni na boro toni na hinpano wan suk tongmano hingkai amon bagai kun wana nani kok kre kaisa kinar chikon saklai ikoro umtike narak rijak tongo khasina ni bagai iko kapla khai hingkai o jagao kinar side o khlai company rok naitho kayoro bono khasi toni nani bagai kaisa riri kha hingkai amono singtabu oro ahike khasi rinaita hingkai ikoro khasi jak ting tongkha tei kuno bezal kre hingkai naidi o bisingo hingkai sing ri dawi sunai hingkai mo hingkai tei ko jagani brush rok mane ri moila kagri mani hingkai jagao kaisa omo haike ri rijak tongo o jagao sing ri rok sukai jotono moila habui o bisingo jomang nai hingkai sing mono khulok mano ahike khulogoi nai omono poriskar khlai nei sugui tesa oro dairi manuta haikai hingkai amon pore hingkai sing ri susinai hingkai bahike ri suna sakang to tuima danai oro tui damani pore aro sarb riwinai jing sunai ta hingkai jaga pipe tongo tui phaimani ko pipeline yango tap on khaika hingkai no yang tui ka sar phainai ta hingkai phaidi sing nailene kaisa kai kaham kai buji winai hingkai tabuk bahike ri sunai ang phunungnai norong no hingkai jefuru ching tui danani phurungkai mono ching yango khlai mari nai o jaga tongo naidi kaisa hingkai wash kaisa hingkai tamu seijak spin hnai rijak hingkai ching ahike mari nai tui danani phurukai hingkai tabuk oro tap sarogoi rinai ta naidi tui ke sar tongkha yang tui iko tui kabang mangmani pore hingkai sarbi rinai ta tui hingkai sing ikoro level rijak tongo tui nibo sudora khaimano jotona highest hingkai sudora sing tui rimano hingkai nini ri je bangsak no tui mari nai nini ri busu bangri kom hingkai tui kom nai ri kabang hingkai tui kabang nangnai omo haikelai hingkai tak tui man pore hingkai sarbi nai riwui khulai chunai ta naideo jaga iko ani ri rungjak se balti thaisani salaipano bisi unkha hingkai balti se saglia balti saipano sugoi tongkha hingkai amon bagai moni onujai na ang tuibo mari nai ta hingkai tui bangkha motamuti ani ri sunani onujai no hingkai ang tabu tebo khlai risinai ta hingkai naidi tui thak thangka tabugo jaga detergent powder ri nai jang jagao detergent powder ri nai ta nini ri je bangsak nanga singno rimano hingkai o jagao tabu kaisa plug tongo oro switch on khlai nai o jaga joto minute rijak tongo nung 10 minutes da toni nai 15 minutes da toni nai bahai kelai 40 minute omo joto rijak tongo hingkai tabuk nai dang kichao sarp no goloknani bagai nai kichi charo 4 minute ri nai ni kanai di mo sarp tabuk kaham kai gulijak ting mani pore hingkai ang ri khishonai ri sinai ta tabuk hingkai ri khishonai ri sinai ang oro kaisa khlai ko sarp gologoi reding paikha jotono hingkai ang tabuk ri khishon ri sinai oro
ri dai ri bai khang nai dio jagao tabuk yango time setting kalai ri sina yang busugri na yang bisi riya 10 minutes no ri nai 10 minutes ri sina tang 10 minutes ri kha tabuk yango sunani aram bongkha yang tabuk thukulubi ri sinai mono bokongno tabuk sujak ting tongo jefuru 10 minutes kawo apur bobini isatui nyomo guri jak tui khai nai off jagao phai kaisa alarm rijak tongo jagai hi omo pungnai bo sujak ting pai khengkaino pungnai pungfuru hingkaino off khlai risinai te kuno khlaina nangya bini satui no bo sound risinai alarm nai haike no paithak jora no logiri ui nai tong de ani video nai no rak hamsak tong hangke be like comment share khalanya ta pokli tai ani channel je nai katal please subscribe khlai didi omo haitai bo video katal ang no rong ni bagai tugui phainai hingke je ani channel subscribe phaija hingke bongni aro no sakang thangai saugai nai notification nyango hingke drain ni tui phaimani nai di ko jefru drain no riwo tui yang ti phaiye or point na rajak tongani yang ti tui kosok thangbani te joto no je tui hamya yang orang to ani bathroom kan no point bonarak likhata jagao sujak tingbai khari nai di ka norong sei di ba pungnai ko tabu kaisa alarm ri tongkhabo off khai ri sinai ta tabu ri sui complete tingbai khai ko tabuk mono ang yang dryer ri sinai ta dry khlai sinai ko mono kholok nai bisingo kaisa tongo spinner cap ko mono hingke mo refund chogo haipano rikheba kaham ta o richi konrok moza rok hingke amte rumal lok tukara tong hingke yang rogo kasanani chance tongamon bage mono ri dawi thoklob rikheba te kunungli ata hingke antabo ori no yango rohosinai ta mojeri sujagmo oro to kaisa wan chupon manu je oro sharp fenar tongko mo waisa sumoi bahaike na hene yango damani pore ang yang tui sarugi teise mono kaham kai sumani pore se phorannai hingke nai tong dino rok tabu ang bahai khelaiye so ri dai ri bekha tabu hingke mono thuklobi risinai ta ko saka di rikhai tabu yang teisa tui kaham bai sui paine ang sharp fenar tong ko bolamun bagita gyapur ke mono yang ri nai hingke tui phaine yang tui ko hingke mono hingke te khulogoi nai miamo dryer hingke bono khuloka hingke bo off thango hingke amon bagai bono kholobuino matoni na yapur tai nai mia mono kholoka hingke no off thang hingke tabu teisa tui kaham bai ri sunai ta 1 minute ri nai ang mobo 1 minute bai khe bono teisa guri ui off thanai thangkai ko 1 minute rimani obo thangi paikha tabu hingke kholok sinai ta tui kaham bai sui paikha tui phai tongo bo kaham kene sujak tung paikha tabu tui no off khlai ri sinai tabu hingke to sujak ting paikha tabu hingke ang mori no phoran sinai ta tabu khayang dry khlai sinai tui kaham bai to sui paikha hingke teisa kholob rikhonai kholob rikha tabu hingke 2 minute ri sinai ang ko 2 minutes ri rikha 2 minutes hingke amsu kaham kai ran galak 3 o hingke ran nai 3 o ri nai 3 o ri rikha ngai bini sate no guri oi bo off khai apur kang tikhlai sinai joroni Kanya kasui tong hanai di ko 3 o rimani se boro 1 minute than sok tong ikha teise kanya off nai Engkau bini satunya gori tonggo, oke, tekono kanya nengya.
bumbay keng hingke no tiklai mangkata di tu bung kha hingke kaisa khetak jang thangena norok no phunuk toni nai video jeng ya sakno nai tong de norok khanawi hingke uyang ni khate lam riwo mokhai am ting ya hingke mokhai khetak saka bung thamuta khade khana kanorok khetak sang thangka hingke am tikhenya ongkhang kai tabukai kari nai sinai busugran khan iri nai gena kunai di patla rok hingke to rani rong no thangbayo tabu hingke kicha phuran kha nyongu ta आधा घंटा se phuran ikhenya bisi phuran nani nangya to logunya tongkhana norok mokhai to patla ni bagui te bisi ran thangsi udakte nei ko haka ko tei bo phaiya kono boya patla patla rong hai datin ran thang ko kari bai kha hingke hamsung no tei to tamo sasinai norok no tei hamya ro honani hingke to ro drain ori khe thango saipai kha norok no je sanani hingke tui bahaike drain tei ro honai nai din ro iko angoro drain ori rinai iko drain ori jak hingke tabuk tui jotono ongkhorui pipe ti khlai ongkhorui nai jotono thangbai nai ta pai thangbai ke ko nugui mangkhana norok hingke oro kicha moila rok kasai tongo rini sitra ongkhormani rok amoni jeng teisa tui kaham khlai sui drain khai ro homano ta hingke sunani bagui hingke to jeng tabuk tap on khai mari nai hingke iko tui bai kaham ke teisa bono sitra amo sujak ting nai ta aro kita pungmani pore hingkai ang teisa bono wash khlai jani ready khe bono guri jak tinggai sui thanai ta tabo ko jaga o kicha ready nai tabo granary ro hasinai clean thangka ekdom tabuk hingkai poriskar ngai ko hingkai norok no samani angi ko jaga o naidi moila bahaike kusaka niko je moila joto noro kusai thangbuta jomok jaktini hingka mono tabuk khebui poriskar khaitese oro dai rifinai ta hingkai tui to joto no yang tei ongkhor thangbai kya hingkai khakhayu norok ani video sajak khana hanai tamoni hingkai singo jaga busuk time bo save cherai rok tongkha hingkai to tei bosi jeng mono tei kuno khlaina nange ri suino jeng mawi phan song tong mangkha cherai no phano mairok sari toni mangkha bini lama bono sui tongsinai hingkai amono ta jotoni selai best kaham hingkai kono wana na kwrui ekdom easy ekdom simple se kono bezal kwrui rengya rok phane nai hingkai ani mo hingkai whirlpool ni semi automatic 7.0 kg tani mo hingkai rokhano tongmano chaye tongkhano nakari di hingkai ani je buji saga ni je saimancha kang norok no saikhanarika hingkai khakhayo norok ani video kaham nongjak khana hanai hingkai tabugang ani ri lamri sinai jodi no norok bujinani confuse tongkhai ano comment khlai singmano ang norok no je mansak saikhanari nai tabuk hingkai ri lamri sinai ang 10-15 minute lamkhaino ran thangsinai ta hingkai tinini video suk nong sinai paithak jorano logiri naitongo bagui jotono no belai belai hambai teisa malai phenai naro video ko daltui tinini bagui sungno bye bye।